Herkese selam arkadaşlar. Bugün ETS 2'deyiz. Oyuncuyuz biz. Harita ve otobüs moduyla birlikteyiz. Oyuncuyuz biz haritasının yeni bir versiyonunu gönderdiler bana. Daha henüz tamamlanmadı. Ön siparişte hala. Video açıklamasına ben Oyuncuyuz bizin sitesinin linkini bırakacağım. Hem araç modlarına hem de haritaya oradan detaylı bilgilerine, her şeyine ulaşabileceksiniz. Hemen şöyle haritaya gelelim hatta. Biliyorsunuz yeni versiyon 1.5 güncellemesi gelecek. Haziran gibi falan diyorlardı. Haziran'ın ilk haftası, ikinci haftası, artık ne zaman olur bilmiyorum ama Haziran gibi diyorlardı. Geçenlerde de hatta 2 tane videosunu çektik. Balıkesir'i de getirmişlerdi ama Balıkesir'e bugün oynamayacağım. Bugün benim her zaman yol yaptığım, hatta yaz sezonunda haftada 1000 kilometre yapıyorum, öyle söyleyeyim. Edremit Körfezi yolu var. Altınoluk, Akçay, Edremit tarafının olduğu. Ama tabii ki bu harita ölçekleme farklılığından dolayı Balıkesir'den direkt Edremit yoluna bağlantısı yok. Haritada Soma, Bergama, buradan sonrasına bağlantı yapmışlar. Hatta Edremit yok. Altınoluk, Akçay, Altınoluk. Ondan sonra da Çanakkale'ye bağlıyor. Hani aradaki işte Edremit, Güre, Küçükkuyu vesaire gibi yerler yok. Benim gördüğüm kadarıyla en azından yok. Belki denk geliriz yine ama ben sıfır kamerasıyla hızlı bir baktım. Ama şu yol benim sürekli sahneye gittiğim, hatta söylüyorum ya işte hafta sonları sahnelerim oluyor vesaire. Gidişim, gelişim 250 kilometre arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Git gel 250 kilometre. Haftada 3 kere 4 kere gidip geliyorum. Bazen 5 kere bile 6 kere bile gidip geldiğim oluyor. Ama ortalama haftada 1000 kilometre bu yolu gidip geliyorum. Artık ezbere biliyorum yolu yani. Araba da ezberledi, ben de yani. Artık gözüm kapalı. Arabaya bıraksam araba kendisi gidip gelecek, yani beni götürüp getirecek. Bugün bu Edremit Körfez yolunu kullanacağız. Çanakkale Otogar'dan başlayacağız. Çanakkale Otogar'dan şöyle Bergama Otogar'a doğru ben işaret attım. Buradan Altınoluk, Akçay, Bergama tarafına doğru bir yol, rotamız olacak, 226 kilometrelik. Aracımız Trevego 2023 modeli. Bunu daha önceden zaten kullandık. Söylediğim gibi video açıklamasında oyuncu sitesinin linki var. Oradan modların tüm detaylarına, bilgilerine ulaşabilirsiniz. Harita modu artık bundan sonra öyle 3 part indir, biri sarı klasör olsun vesaire gibisinden değil. Harita modu artık tek partı indireceksiniz. Direkt oyun içerisinde aktif edeceksiniz ve kullanacaksınız. Hiç sarı klasör oluştur, sarı klasöre at, bilmem ne yap, onu yap, bunu yap derdi artık kalmadı. Bundan sonra tek partta işler çözülecek. Şimdi şöyle bir arkamıza yaslanalım. Tam bir kameramızı sıfırlayalım. Bakayım şöyle. Bence okey ya, tamam. Dur, kontağım açık kalmış. Şöyle yapayım. Tamam, şimdi çalıştıralım aracı. Yoksa kontak açmaya bastığım zaman yani kontağı çevirmeye bastığım zaman kontağı açacak, bu sefer çalıştıramayacağız aracı. Kontak birinci kademede kalmış bir önceki videodan. Tamam. Dörtlerimizi kapatalım. Buradan otogardan çıkalım. Haydi bakalım. Çıkışımız nereden abi? Oğlum araç niye öne kayıyordur? Biraz gazlı çıkalım. Çıkışımız sağdan mı, soldan mı? Bakayım. Anlayamadım. Buradaki otogar sanırım biraz meyilli. Bak. Durdum. Ayağım frenden çektim. Şu an durdu. O da yokuş kalkış desteğiyle alakalı sanırım. Bak. Hafif gaza yüklenince araç öne doğru kayıyor. Muhtemelen meyilli bir otogar. Abi nereden çıkacağız bilmiyorum. Bir sağdan şansımı deneyeceğim. Biraz daha geriye gelebilirmişiz bu arada.
Galiba doğru yer. Tamam. Çıkışımız buradan. Allah! Oğlum çarpmam diyordum, çarptım ya. Çanakkale Otogarı'nın tabelası bende arkadaşlar. Kayboldu demeyin sakın. Çanakkale'dekiler. Kayboldu demeyin, tabela bende. Yabancı ellerde değil, emin ellerde. Haberiniz olsun. Ben götürüyorum Balıkesir'e. Tabela bende, rahat olun. Kafa takibiyle birazcık alışma. Ya sürekli oynasam belki alışırım da. Videodan videoya oyun oynayabiliyorum. Ama çok pratik işte. Çok kolay yani. Sürekli tuşla sağa sola bak vesaire. Tuşta çünkü sağa sola dönerken, direksiyonu çevirirken zor oluyor. Evet, şimdi ileriden bir dönüş yaptıracak bize. Göbekten döneceğiz. Direkt karşı yerde geçiş yok çünkü. Haydi bakalım, devam. Trafiğimiz bir de bakalım ses bug'ı yine başımıza gelecek mi? Geçen ETS videosunda olmadı. Bir önceki videomuz ATS videosu. ATS'ye de aynı şekilde yaptım. ATS'de daha önceden bilmiyorum hani var mı? Sadece ETS'de mi o ses bug'ı var bilmiyorum ama ATS'de de hiç öyle bir şey başımıza gelmedi. Yani trafiği birden sonra yani 2, 3 vesaire gibisinde yaptığınız zaman oluyormuş. Yorumlarda görmüştüm. Sonra ben onu denedim. Evet, gerçekten de öyle oldu. Bir daha hiç olmadı. Bakalım. Eğer öyle olursa SCS güncellemeyle bunu çözene kadar en azından trafiği çok fazla arttıramayacağız. En fazla mod kullanırız belki. Çok trafik modu kullanmadım ben ama arada kullandıklarım vardı. Bazen bir şeyleri bozabiliyor modlar. Yani trafik modu. Şehir işlerini özellikle allak bullak yapabiliyor yani. Felç geçittirebiliyor insana. Hapşururken de kafa aşağı iniyor yalnız. Aha, kafa böyle kaldı. Lan algıla beni. Heh. Ben Çanakkale'ye gitmiyorum tabii ki bu yoldan. Gerçekte. Sizler diyorum, vay arkadaş ne oluyor? Lan oğlum, lan algıla beni çabuk. Gidiyoruz. Ben Altınoluk'a gidiyorum. Altınoluk'ta sahnelerim oluyor ya da Ayvalık tarafına gidiyorum. Ayvalık'ta oluyor. Edremit'ten sonra işte Ayvalık'a dönüş oluyor, Ayvalık tarafına. Ama yaz sezonunda genelde hep Altınoluk'tayım. Sabit bir otelde sahnelerim oluyor. Koç Kamil gidiyor, Koç Kamil. O yüzden bu yol yani iyi bildiğim bir yol gerçekten.
Söylediğim gibi haftalık 1000 kilometre yol yapıyorum ben burada. Ya gidiş geliş 250 kilometre falan işte hemen hemen. Şehir içi mehir içi falan derken 250 kilometre gidiş geliş oluyor. Haftada 4 gün bazen 5 gün. Bazen yeri geliyor 3 gün oluyor falan. Evet neredeyiz? Balıkesir il sınırı. Haydi bakalım. Ama tabii kısa kısa mesafeler. Çünkü haritanın ölçeklemesi birebir ölçekleme değil. Ona göre yapılıyor. O yüzden hani Altınoluk Akçay arasında mesela Güre var. Güre es geçilmiş. Biraz yakın oluyor. Edremit es geçilmiş gibi mesela. Birebir ölçek olmadığı için bu tarz şeyler olabiliyor. Ya da bazı yollar mecbur çıkartılıyor. Eklenmiyor. Ona yapılabilecek bir şey yok. Evet bu yol gerçekten de böyle yalnız. Rampa tırmanıyorsunuz. Bir anda tap noktaya gelip sizi direkt yokuş aşağı vurdurabiliyor yani. Özellikle şapçı rampaları bilen varsa şapçı. Aracınız atmosferikse, turbo yoksa hayırlı işler. Aracı bahtıra çıkarmanız lazım. Bir de yüklüyse. Benim bir önceki aracım öyleydi. Turbo yoktu. Atmosferikti. Mecbur yüksek devir çevirerek çıkartıyordum yani. Çıkıyor muydu? Evet çıkıyordu. Ama yüksek devir çeviriyorsun. Şimdiki aracım Allah'tan turbolu da. Hız sabitleyiciyle çıkıp iniyorum yani hiç sıkıntı olmadan. Evet yine bir ses bug'ı var yalnız şu an. Bir ses Altınoluk bu arada. Altınoluk tabelasını gördük. Bir ses var. Arada gel git yapıyor ses. Kornalarımız var. Bunda sıkıntı yok. Normal sinyallerimiz falan da çalışıyor. Evet, ne tabelası? Altınoluk bitiş sanırım. Evet. Altınoluk'tan çıkış tabelası. Gerçekten de çıkış vesaire bu şekilde. Aynı bu şekilde bir park yeri gibi bir yer var burada. Böyle araçların girdi. Hatta eskiden burası komple konvoy oluyordu. Yani araçlar arka arkaya park ediyordu. Herkes buradan denize giriyordu falan. Ücretsiz bir alan çünkü. Ama çok riskli yani. Sonuçta burası bir ana yol. Hızlı gelinip gidiliyor. Çok kaza riski ve kaza olan yerler de olduğu için orayı mecbur araçlar park etmesin diye tedbir aldılar. Çünkü gerçekten tehlikeli. O ne lan? Uçak. Evet Balıkesir'de uçak düşmüştü bu arada ama burada değil. Şeyde değil yani bu Altınoluk'ta değil. Ama bu Edremit Körfezi yolunda oldu o olay. Bir pilotumuz şehit olmuştu gece saatlerinde. Kaza kırma uğramıştı. Hatta yeni sayılır yani 2-3 ay falan olmuştur. İnsanlara zarar gelmesin diye bayağı orman tarafına doğru kendini yönlendirmiş. Ana yol var. Çevrede köy ve ilçe vardı. Böyle bir olay yaşandı yani bundan 2 ay önce 3 ay önce falan.
Ve Akçay. Balıkesirli olanlar. Gözler yaşlı. Gözler pıt. Benzerlik var mı derseniz bazı yerler benziyor, bazı yerler benzemiyor tabii ki. Şimdi ben bildiğim için konuşuyorum. Bilmediğim yerlerde yorum yapmıyorum hiçbir zaman. Sizlere soruyorum. Buraları bilen varsa yazsın yorumlara. İşte atıyorum şuralı olan varsa yazsın, benzerlik yanı nedir? Benziyor mu, benzemiyor mu? Yorumlarda belirsin fikirlerini diyorum. Şu anda ben buraları bildiğim için ben fikirlerimi söyleyeyim. Benzer yerler var. Ama benzemeyen, alakası olmayan yerler de var yani, açıkça söyleyeyim. Akçay'dan sonra mesela Edremit falan var. Ama Edremit eklenmemiş. Edremit pas geçilmiş. Ondan sonra direkt Bergama'ya bağlıyor. Aslında onun için ayrı bir yol bölümü var. Gişelerden falan geçerek gitmeniz gerekiyor. Ama o bölüm yapılmamış. O da işte söylediğim gibi ölçekleme ile alakalı bir olay yani. Komple her yer yapılamaz tabii ki. Normal direkt Balıkesir Edremit arası bağlantı yolu var, sadece ona özel. Oradan bir gişe yoluna sapıyorsunuz. Ondan sonra Bergama tarafına falan geçebiliyorsunuz. Soma, Akhisar vesaire İzmir tarafına geçebiliyorsunuz. Bir yerden sonra artık Balıkesir il sınırı bitiyor. İzmir il sınırı başlıyor. Ama nerede başlıyor onu bilmiyorum. Burası bayağı meyilli hem de düz. Ben saldım aracı. Kendi kendine gidiyor. Bu arada gerçekten bu yolda böyle bir düzlük var. İnsanın uykusunu getiriyor. Ben orada o İvrindi'den sonra İvrindi ışıklar var. Yok, İvrindi mi? İvrindi değil, pardon. Gökçeazı ışıklardan sonra gerçekten o şekilde dümdüz bir yol var. Gece özellikle iş dönüşü uykum gelmesin diye ya oradayken kahve açıyorum, kahve içiyorum ya da kahvem yoksa muhakkak suyum vardır. Sürekli yudum yudum su içerek gidiyorum. Çünkü o yorgunluk, o dümdüz yol, bir de yolda gecenin o saatinde genelde boş oluyor. Karanlık bir yol. İnsan uykusunu getirebiliyor yani. O yüzden ne olur ne olmaz ya, böyle bir kendime öyle bir tedbir almaya çalışıyorum. Gece o yorgunlukla geri dönüyorum çünkü. Bazen sabaha karşı 4 oluyor, 5 oluyor. Bazen 2 oluyor, 1 oluyor. Belli olmuyor dönüşüm. Ve orası da bayağı uzun. Bayağı uzun bir yol yani. Onun dışında güzel, keyifli bir yol. Dağ yolu, Kaz Dağları'nın yolu. İzmir il sınırı bu arada. Kaz Dağları'nın yolu, Edremit Körfez yolu.
Buradan sonrası benim bildiğim bir yol değil artık. Çünkü dediğim yol değil artık burası. Buradan itibaren Bergama tarafına bağlıyor. O yolda ben bilmiyorum. Benzerliklerini vesairesini o kadar da bilmiyorum artık. Bergama'yı işaret atmıştım. Bergama otogarda bitiririz diye. Bergama otogarda bitiririz. Daha sonraki ulan var ya patlıyordum. Son anda fark ettim konuşurken. Daha sonraki videoda Balıkesir yapacağım. Balıkesir otogarına baktım. Bayağı benzerini yapmışlar giriş çıkışını. Sağ olsunlar. İsyan ediyordum. Kardeşim kaç yıldır bu oyunun videosunu çekiyorum. Bu harita modunun videosunu çekiyorum. Şu Balıkesir'i bir yapın artık diye. En sonunda yapmışlar ve gerçekten giriş çıkışını vesairesinde neredeyse birebir yapmışlar. Ha, Balıkesir şehir içi tabii ki yapılmadı ama işte ise otogarı, çevresi vesairesi birazcık yapılmış durumda. Güzel olmuş. Orada da oynayacağız. Oradan da ne yaparız? İşte Akhisar, Soma falan. O rotayı yaparız. Evet, otogar buradaymış. Buradan döneceğiz. Evet, Bergama Terminali. Tarihin taşların akşedildiği her köşesinde antik çağın falan diye bir şeyler yazıyordu. Uzun bir yazı, tam okuyamadım. Evet abi, nereye giriyoruz biz? Şöyle ilerleyeceğiz sanırım. Şuraya duralım. Ses benim kulaklığımda mı gitti? Komple gitti çünkü benim kulaklığımda bir bağlantı kopması yaşamış olabilir. Teker değdi mi ya? Yok, daha değmemiş. Değdirebiliyor muyuz? Aa, değdirdik. Biraz fazla değdirdik sanırım. Biraz yamuk mu girdik? Yoksa otogarın mailinden dolayı mı öyle gözüküyor? Şöyle bir bakacağım. Yo, düz girmişiz aslında. Birazcık şöyle sollu gelip öyle fark etsek de olur. Yani otogar yuvarlak böyle olduğu için sanırım ondan kaynaklı öyle hissettirdi. Tamam, böyle kalalım. Yoksa yolcuların tepesine çıkacağız abi. Evet, hayırlı uğurlu olsun. Basamamışım. Kontağımız açık kalsın. Evet arkadaşlar. Şöyle sıfır kamerasına çıkalım. İyi, güzel girmişim. Sadece dediğim gibi lastiği değdirirsem yolcuya da değebilir. Bug'a girebilir. Ya bug olabilir yani. O yüzden hiç lastiği değdirmedim. Ben severim çünkü öyle bir lastiği bir dokunduralım, şöyle bir esnesin otobüs, geri gelsin. Sevdiğim bir hareket ama bugün onu yaptık. Orada bıraktık. Evet arkadaşlar, söylediğim gibi video açıklamasında Oyuncuyuz Biz'in sitesinin linkini bulabilirsiniz. Harita, otobüsler, bu otobüs, diğer tüm otobüslerle ilgili tüm detayları. Bu arada plaka yazmayı unutmuşum. Plakamız böyle kalmış biz. Plakayı ayarlamamışım. Diğer tüm otobüsleri de yine sitelerinden gerekli bilgileri, detayları, her şeyi
öğrenebilirsiniz. Haberiniz olsun. Emeği geçenlerin ellerine, kollarına sağlık. Evet, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşçakalın.